Assalamualaikum, salam sejahtera. Hari ini kita jumpa lagi. Oke, saya akan review Volvo FMX. Oke, saya terus review sekarang Volvo FMX. Kita tengok bagian depan ya. LED terbaik bagi saya. Oke, saya bawa kawan-kawan tengok bagian bonnet depan. Cepat cek dia punya minyak. Sarung tangan pun tak ada bawa kawan-kawan. Memang tak ada bawa. Ini dekat bawah ni ada. Dekat bawah ni ada ni. Ini kita tolak yang tadi. Agak jauh kawan-kawan. Saya tahu agak jauh dekat sana. Saya adjust sikit. Ini kawan-kawan. Ini. Tapi sebelum itu, pasang balik. Dekat sini dia ada tulis FMX Forward Medium Extreme. Dihaskan frame over ni untuk kerja-kerja lasak. Frame over ni dia tarik tanker simen. Kita boleh tengok dekat sini ada kompresor. Okey, PTO dia dekat bawah sini. Sedikit lah saya kasih kawan-kawan tengok sikit. Lori ni bukanlah baru sangat, bukanlah lama sangat. Tahun 2017 dulu ini tokai beli 380.000. Saya tidak silap. Lebih kurang sudah berapa tahun. Ini 2017 dia beli. Tempat ni banyak daun lah kawan-kawan. Banyak daun dekat sini. Saya pijak pun semua bunyi-bunyi daun-daun ni. Saya cari tempat lain lebih padu di tempat. Tiada. Ini juga tempat yang padu. Untuk kita tengok ini FMX Forward Medium Extreme 440 kawan-kawan. Kita tengok bagian depan. Tangan dekat sini tak boleh buka kawan-kawan. Saya sudah pasangkan tadi. Caluk tangan dekat sini. Lagi dekat sini caluk tangan. Oke, sudah buka. Kita cek air dekat sini kawan-kawan. Dekat sana pun boleh, dekat dalam ni. Agak gelap kawan-kawan. Tapi saya rasa boleh nampak. Dekat sini untuk top up minyak hitam. Wiper, dia punya power steering punya minyak ada dekat tengah-tengah sana. Tidak boleh nampak kawan-kawan, tidak boleh nampak. Ada kawan-kawan kita yang lain dia buka ini penutup. Tapi mana best bahwa kalau ini penutup sudah tak ada. Oke, ini penutup boleh buka sebenarnya. Volvo ni dia kena taruh lah untuk cek power steering dekat sini kan. Senang kita mau cek. Takkanlah kita mau cek kepala ataupun buka dia punya tutup baru kita cek dia punya power steering punya minyak. Oke kawan-kawan, ini untuk wiper. Ini aircon filter. Macam tadi saya bagi tahu, ini untuk cek minyak hitam. Banyak panjang kawan-kawan, banyak panjang. Oke, banyak panjang. Ada setengah depa. Mau lap sikit, tak perlu lap. Oke, tidak kotor. Nasib baik hari ini bukan panas sangat, tapi panas juga lah kawan-kawan. Dia ada lock tuh. Dia bukan main masuk saya, dia ada kunci dekat sini. Kawan-kawan boleh nampak, alhamdulillah. Oke, macam tu saja bagian depan dia ni. Berbeza sikit kawan-kawan, dia punya depan ni. Depan dia bagi saya lebih kukuh daripada FM12. Kita boleh tengok dekat sini. Besi padu kawan-kawan, besi padu. Besi ni memang terus dia join dengan dia punya cases. Memang kalau kena hentaman yang kuat memang kukuh, memang besi padu, betul padu, berat besi ni. Lepas tu kalau kita ni lori sangkut ke kita boleh tarik dekat sini. Memang kalau tarik dekat sini setakat 80 tan, mengikut pengalaman kawan-kawan saya yang 80 tan tersangkut dia tarik, memang tak ada bengkok besi ni. Berbeza daripada Volvo sebelum ni, Scania sebelum ni. Bagian depan dia boleh patah, dia punya besi untuk besi yang dekat sini boleh patah. Yang ini memang confident, boleh tarik
berat-berat confident, tidak risau. Kalau macam saya sendiri pun bawa scan ya, dia ada dua untuk tarik, saya pakai dua-dua pun saya tidak confident sebab dia punya apa, besi penahan yang besi ni kan, yang dekat sini kecil saja. Saya dekat dari bawah sini saya sangkut itu lam dekat itu lip spring. Yang ini memang puas hati, berbeza dari FM 12 kecil sangat dia punya pencangkup. Kita bahaskan lagi bagian tayar dekat belakang. Saya kongsikan apa yang saya tahu kawan-kawan. Ini 6x4. Kita boleh tengok dekat sini. Differential gearbox. Saya bawa kawan-kawan tengok dekat-dekat. Memang heavy duty ya kawan-kawan. Kita boleh tengok dia punya long sub dari sini. Kawan-kawan boleh tengok long sub dia dari XL nombor 1 nih. Ini minta maaf kawan-kawan, saya punya tangan agak kotor. Tadi saya ada pegang minyak hitam. Kita boleh tengok dari long sub dekat sini yang besar nih. Memang besar kawan-kawan, besar. Tengok saya punya tangan memang besar, tapi long sub nih lagi besar. Memang heavy duty, puas hati kalau pakai lori ini. Kalau beli lori ini untuk tarik berat-berat, memang puas hati. Differential nomor 1, XL nomor 1 kawan-kawan. Nomor 2, kita mau tahu dia 6x4. Dia ada dua long sub. Yang ini satu long sub. Itu lagi satu long sub. Nanti sekejap lagi kita akan masuk depan. Tengok macam mana dia kasih lock. Dia ada dua step. Step pertama tekan saja backline ya. Satu XL yang dia lock. Lagi step kedua tekan sini. Ini nih tekan sini, tekan habis. Ini 4-4 dia lock. Biasa kalau 4-4 dia lock, janganlah kita main corner-corner. Kalau terpaksa juga corner sajalah. Pastikan jalan tuh memang licin lah. Kalau terpaksa juga corner. Kalau saja macam mau try tempat jalan cantik-cantik macam ini, kita corner-corner itu tidak patut lah. Nanti dia punya differential XL dekat sini cepat pecah ke, patah ke, takut. Dia ada valve dekat sini, dia detect ni valve, suruh ini angin tolak untuk lock dekat bawah ni. Kalau kawan-kawan boleh nampak, alhamdulillah. Sebaliknya juga dengan sana. Dia ada dua, itu wire satu valve, yang ini valve untuk tolak sub dekat dalam itu XL lah. Lebih kurang macam itu dia punya teori. Saya bawa kawan-kawan tengok lagi. Ini grease lah. Kita mau top up grease dekat sini. Ini semua dia tolak-tolak grease masuk join-join dekat lip spring ke, join ball join ke, terutama yang dekat mufon. Air filter dia dekat dalam. Satu kekurangan untuk Volvo, harga 380.000. Dia buat air filter dekat dalam macam mana. Driver mau cek dia punya air filter, mau kasih bersih. Bagian gearbox dia pakai I-shift. Kita boleh tengok dekat sini banyak wire-wire yang bersambung dengan sebelah kanan gearbox ni. Biasa I-shift dia pakai banyak wire. Lepas tu dia ada kontrol dekat sini, kontrol untuk tukar gear. Saya tidak silap, saya pun tidak berapa faham Volvo FMX ni. Saya boleh review macam ni saja untuk kawan-kawan tengok. Lagi satu kawan-kawan, dia punya tong angin 1, 2, 3. Oke, bagi driver pro yang jarang tekan brake, driver pro boleh 3 tong. Kalau dapat driver macam saya suka tekan brake terus main brake sana, brake sini, cukup ke angin? Saya tidak pasti. Tapi dia kena buat lebih dia punya tong. Selamat sikit kawan-kawan, banyak angin, selamat sikit. Itu pendapat saya kawan-kawan, pendapat saya. Volvo kebanyakannya dia punya tank dia bulat di belakang.
kebanyakannya dia punya model baru, kebanyakannya keluar bulat macam dekat belakang. Bagi saya, kenapa dia tidak buat segi 4? Kalau segi 4 banyak lagi minyak dia boleh taruh. Lagi macam ni bulat biasa, bulat macam ni, kita tengok dia punya minyak cepat habis, dia punya meter cepat turun. Kalau segi 4 dia lambat sikit turun, sebab pelampung dia ada dekat sini. Pelampung dia ada dekat sini, dia cepat turun. Meter dekat sana kita cepat dia tengok dia turun. Dia sudah sampai dekat sini, tengah-tengah dia lambat sikit. Lepas tengah-tengah ni dia cepat sangat turun dia punya minyak dekat meter. Kadang-kadang kita risau. Mari kita tengok bahagian bateri dekat sini. Dia ada pasang sini switch on off. Kalau kita pakai lama-lama 2-3 minggu kita boleh kasih off. Dia dekat sini, tolak ke atas saja. Kawan-kawan boleh tengok sebelah sana. Sekarang off bateri, saya sekarang on macam ini. Bila saya off dekat signal dekat sini, dia pun hidup. Oke, mari kita tengok. Saya kasih dia off. Kreatif pandai. Dia bagi warning sana, dia sudah off di bateri. Oke, bahagian bateri dekat sini dia sudah kunci. Kalau tidak, saya boleh bawa kawan-kawan tengok macam mana membuka dia punya cover ni. Senang saya buka cover dia. Senang saja, dia tarik di atas saja. Dia tarik di atas saja, dia sudah boleh buka. Kita dekat sini ada tangga. Kita boleh naik dekat sini kawan-kawan. Pegang dekat sini. Sekejap kawan-kawan, saya kasih dia buka dulu. Ini boleh buka, boleh buka. Macam mana buka kawan? Ya kawan, tunggu. Siap, saya tidak berapa pandai Volvo ni. Tapi saya ini memang boleh buka kawan-kawan, memang boleh buka. Mana dia punya apa? Tunggu sekejap kawan-kawan, tunggu sekejap. Bagi saya can belajar. Saya bukan bawa ni lori, saya pun tidak berapa paham. Oke kawan-kawan, dekat sini kawan-kawan, dekat sini. Dekat sini. Tarik deh dekat sini ya. Kawan-kawan boleh tengok. Ini tarik Tarik semua macam tu. Lipat macam tu kawan-kawan. Oke, kita belajar lagi sedikit. Macam ni. Tarik dekat sini. Tarik kawan. Serupa bonet depan kan. Dia macam ni juga untuk tarik. Terus tolak. Yang sebelum ni, saya rasa dia sebelum ni kita tarik dekat sini macam scan ya. Sebelum saya rasa saya pun sudah lupa. Kita tarik saya, dia tarik dia terus macam ni. Yang model ni dia sudah ubah. Lebih baik macam ni. Lebih baik macam ni. Bagi saya, pendapat saya. Oke, dia sudah macam tu. Macam sini ya. Sumpah depan pun macam ni juga. Saya bawa kawan-kawan tengok. Kawan boleh tengok, sama. Sebelah pun sama juga. Kreatif, bagus. Oke, dekat sini ada tangga. Tapi saya nasihatkan kawan-kawan, tidak perlulah kita naik selalu macam ni. Kalau tiada benda pun, tidak perlulah kita naik dekat sini. Kalau tiada benda pun. Kalau kita boleh settle dari bawah saja, kita settle dari bawah saja. Kita tidak tahu dekat atasnya macam mana. Kadang-kadang ada kita silap. Kita penat bekerja malam, licin ke apa ke kan. Kemalangan nanti jatuh, tersepit kaki dekat sana. Semua driver pun macam tu juga, dia pun kurang naik dekat atas. Itulah kita tengok kadang-kadang lori Europe dia semua tutup dekat sini. Lebih kemas. Patutnya kita pun semua tutup macam tu, cantik kita punya lori. Volvo FMX forward, medium, extreme. Oke, kita pergi bagian dalam, kita tengok bagian dalam sini. Pemegang dia kawan-kawan serupa juga macam
FM12 sama. Pembuka pintu dia sama. Lori 380.000, masih teknologi yang lama lagi kita dapat. Satu kekurangan bagi saya Volvo ini. Sepatutnya 380.000. Tukarlah ini, kasih baru sedikit. Canggih sedikit, tekan ke dia terus boleh buka, ataupun tukar slider ini sebab ini teknologi lama. Saya rasa yang ini dari FM10 pun masih pakai yang ini. Volvo kena tukar lah kawan. Yang terbaru tuh memang dia sudah tukar. Yang terbaru tuh memang dia sudah tukar, tapi ini model mungkin ini last model, ini last model mungkin kot. Dekat dalam dia macam ini saja. Dia punya door trim bagi saya bergaya lah, merah cantik door trim dia. Lantai dia serupa juga Volvo yang sebelum ni, kebanyakannya Volvo. Dia punya bawah ni bagi saya oke, boleh. Tapi kalau dia buat dekat sini tahan sikit. Kalau ke driver lori, mengikut pengalaman saya kawan-kawan, dia punya lori selalu pijak dekat sini. Ini semua lama-lama dia tertanggal keluar. Kalau dia boleh buat macam aluminium dekat sini, cantik. Kita minta mana tahu dia tengok ni video, dia boleh buat aluminium, kita driver juga yang senang. Oke, dekat sini nanti kita sekejap lagi tahu apa fungsi yang ini. Ini macam biasalah, kita mau jalan depan tekan. Lori FMX ataupun FM12, dia punya pedal, dia pakai sensor, dia bukan pakai kabel. Macam ni saya naik. Lori memang agak ekstrim dia jalan. Tengok semua simin-simin ada dekat sini. Kalau macam dia buat, sepatutnya dia buat ini terus ada lubang dekat bawah. Dia tidak perlulah buat dekat sini semua ni tak boleh jatuh. Yang dekat atas ni sudah oke, sudah cun. Dekat sini dekat sini. Patutnya dia terus buat. Saya cerita apa yang baik untuk Volvo. Oke, dekat dalam macam ni je kawan. Cantik. Dia punya dashboard depan memang dashboard baru, semua baru depan ni. Dekat atas ni masih lama lagi. Dia tidak buat sunroof, patut dia buat sunroof. 380.000 punya harga. Semua cantik depan. Door trim, tempat duduk ni semua cantik. Lori sudah dari tahun 2017, sudah lama dia pakai pun. Lagi ada tingkap belakang. Oke juga, bagus juga. Ini tempat rokok apa semua ada sini. Cas ke apa. Oke, kita start. Lori ini. Dia punya tempat kunci dekat sini. Kita masuk kunci dekat sini. Panas kawan-kawan, panas. Saya sudah berpeluh. Dia sudah bunyi. Tengok dia ada bunyi. Apa bunyi kawan-kawan, komen sedikit. Mungkin dia punya kotak hitam saya rasa. Volvo ni start tidak perlu tekan brake, terus start saja sebab dia dekat keadaan dekat sini sudah neutral. Dia tulis ini neutral, basah kawan. Saya punya banyak peluah. Aircon dia ada hidup, tidak masalah kawan. Terus start pun tidak masalah sebab dia bila kita start ini sistem elektronik, dia akan putuskan semua. Sistem yang berjalan, kompresor semua dia akan putuskan. Dia bukan macam teknologi dulu. Smooth juga. Saya bawa kawan-kawan tengok apa yang saya tahu, saya akan terangkan. Apa yang saya tidak tahu, saya akan tanya kawan-kawan balik. Selepas itu kawan-kawan tolong komen, sebab saya tahu kawan-kawan pun ada yang bawa lori ini lebih tahu dari saya. Tunjuklah sikit kawan. Yang ini kawan-kawan, ini macam biasalah kawan-kawan tengok pun tahu. Untuk power window turun, naik. Untuk set mirror tekan dekat sini. Untuk set mirror kanan, ini untuk kiri. Ini untuk kasih panas. Yang ini saya tidak berapa pasti. Untuk kasih panas juga. Ini mungkin dia ada timer. Bila
ada embun saja, ada uap saja baru dia automatic. Mungkin automatic baru dia apa kasih panas. Kalau ini terus panas yang ini bagian ini. Ini untuk adjust set mirror lah. Kalau kita tekan dekat sini, oke, kita tekan dekat sana, kita boleh tengok set mirror dekat sana, kita boleh adjust. Kawan-kawan boleh tengok lah. Tadi saya tekan dekat sini oke, dekat sana pun dia akan masuk. Kalau saya tekan dekat dalam bagian kiri kita, saya sudah tekan dia sana pun. Kalau saya tekan bawah, sekarang saya tekan bawah kawan, dia pun pergi bawah. Saya sekarang tekan atas, dan sebaliknya lah kawan-kawan. Oke. Oke. Tadi saya bagi tahu yang ini. Sini kita pijak saya. Tadi saya ada bagi tahu kan. Nanti saya akan terangkan. Sekarang saya akan terangkan. Ini untuk adjust steering, kawan-kawan. Untuk adjust steering. Steering kalau tegak macam ini, kita pijak dekat bawah. Oke. Kawan-kawan boleh tengok saya punya kaki, pijak dekat bawah. Terus. Bagus sistem dia. Scan-nya atau scan-nya kebanyakannya dia buat dekat sini. Ataupun pusing. Macam saya punya lori pusing, baru kasih dia tegak. Saya suka yang macam ini Volvo, dia pijak pergi atas. Kita tidak perlu tangan kita penat nak kasih pusing. Kaki kita banyak tenaga, boleh pijak dekat sini. Kreatif, Volvo kreatif. Saya cerita apa yang saya tahu, apa pendapat saya, kawan-kawan. Keseluruhannya Volvo ni 400 dekat 400.000. Boleh kah beli untuk sebuah Volvo macam ni? Kawan-kawan sendiri tengoklah video ni. Dia punya starter dekat sini, dia punya player dekat sini. Okey, player dah. Kita tengok sikit. Saya bukan pandai sangat jenis player ni. Okey, kita mau kasih slow. Mungkin dekat sini. Bukan. Saya pun tidak tahu, saya pun tidak pernah main ni barang. Okey, ini. Okey, betul. Ini kasih apa? Ini kasih kuat. Berpeluang memenangi hadiah eksklusif. Ini kasih slow. Okey, kita tidak perlulah kuat. Dekat sini banyak button-button dia. Saya rasa kawan-kawan lebih tahu. Kawan-kawan tahu ini untuk channel apa semualah. Saya tidak perlu terangkan, ini tidak penting. Ini pun saya pun tidak boleh terangkan, tapi ada ECO semua dekat sini. Kalau kita mau adjust setting dekat screen sana, saya akan terangkan sikit. Okey, kita mau adjust screen dekat sana, kita boleh tekan dekat sini. Kita mau release apa-apa saja, kita boleh tekan dekat sini. Jangan takut kawan, tekan saja. Tidak akan rosak ke apa semua, tidak akan rosak. Ini semua ada dekat sini. Ini semua pusing balik dekat player sana. Bagus, dia buat satu kelebihan untuk Volvo FMX. Dia punya button semua dia boleh kontrol dekat sini. Dia punya horn, Volvo ni bagus. Dia punya horn kecil ada, horn besar pun ada. Bagus. Lori macam Laurus Scania, lori-lori lain, dia terus semua dia punya horn besar. Satu kelebihan untuk Volvo. Saya harap lori-lori lain pun dia buat macam ni. Ada dua horn, satu horn kecil, satu horn besar. Player dia dekat sini. Saya pun tidak berapa pandai player ni, tapi kawan-kawan sendiri tengok player ni. Pendapat saya, player ni memang bagus. Kalau kita tengah-tengah dengar lagu kuat-kuat, tiba-tiba kita nak ada orang call kita boleh terus off dekat sini. Bagus. Kalau tiba-tiba kita mau dengar lagi, terus kita on dekat sini. Dia terus on juga radio. Ini untuk yalah, cari-cari dia punya channel ke apa yang kita nak ada dekat sini. FM macam UX semua ada dekat sini. Selepas tu dia boleh connect dekat phone. Dia ada tulis dekat sini. Kamera pun dia boleh connect. Kalau kita ada pasang kamera belakang, dia ni phone dekat sini, audio semua ada dekat sini. Kawan-kawan lebih tahu. Lagi dia pasang bulat macam ni, lagi bagus. Kita senang daripada touchscreen. Tapi jangan apa sedih kawan-kawan. Ini touchscreen pun ada, kita boleh tekan dekat sini. Macam itu. Semua ada, sini pun boleh pakai, sana boleh pakai dekat screen. Tapi kalau macam saya, pribadi saya, memang saya suka dekat sini. Saya tidak suka tekan dekat screen. Kadang-kadang kita berjalan bergoyang-goyang lori ni,
Kita tangan kita goyang sana goyang sini. Oke, dekat sini kita boleh tengok dia punya handbrake. Yang ini handbrake. Handbrake ni kadang sekarang kita tolak ke apakah, tak ada benda yang berlaku. Kalau kita tekan sini, macam mana nak kasih lepas handbrake? Oke, kita sekarang masuk gear kawan-kawan. Kita terus auto lah, masuk gear. Tak boleh jalan tak boleh jalan. Tapi gear masuk goyang gear masuk. Macam mana? Tengok macam mana. Dia tidak release dia punya brake, dia tidak lepas. Kalau kita nak kasih lepas, kita tekan. Oke, kita tekan tapi dia tidak release. Sekarang kita terus tekan dekat sini. Tekan dekat sini dulu. Baru kita tekan untuk lepas brake. Baru boleh jalan lah. Oke, saya tidak perlulah jalan. Oke, kita ghostan lagi sedikit. Macam tadi kedudukan. Kita ghostan. Tekan dulu sini. Tekan. Terus ghostan lah. Sudah ghostan. Oke. End balik. Sudah. Kalau kita mau tekan balik di brake, kita mau tekan handbrake dulu. Selepas tu tarik. Saya cerita saja kawan. Saya cerita kawan-kawan kita yang lain yang tidak tahu, yang tidak berapa paham. Dari video ini saya cerita untuk kawan-kawan yang tidak berapa paham, untuk kawan-kawan yang minat. Saya tahu kawan-kawan yang lain lebih tahu pasal sistem Volvo FMX ni. Malah semua Volvo dia tahu. Saya terus terang, saya pun tidak berapa tahu sangat. Saya terangkan apa yang saya tahu saja. Saya boleh bawa kawan-kawan tengok macam ini saja. Apa yang saya tahu saya. Meter dia memang bagi saya teknologi baru. Berbalik juga lah, saya rasa 300 dekat 400,000 punya lori dapat ini semua sistem. Lori ini sudah lama jalan. Saya tanya semua kawan-kawan saya yang pakai Volvo FMX. Saya tanya dia apa masalah. Derang semua oke, tiada masalah apa-apa. Cuma teknologi lama dia banyak lagi, masih banyak lagi. Contohnya macam tadi saya cerita. Saya tak akan cerita kalau kawan-kawan saya yang lain tidak komplain itu semua. Selepas tu kawan-kawan saya yang lain pun komplain yang ini. Tak ada. Itu sajalah. Yang lain-lain semua oke. Engine semua tiada masalah. Volvo FMX forward medium extreme 440, dia punya horsepower saya tidak silap 12,000, ada yang 12,000, ada yang 13,000 cc. 440 horsepower, ada yang 12,000 cc. Saya tidak silap. Kalau saya silap, kawan-kawan kasih faham saya. Itu saja saya boleh cerita kawan-kawan pasal Volvo FMX ni. Saya bawa kawan-kawan tengok. Saya bawa Volvo FMX ni. Oke, saya akan tutup bonet dekat depan ni. Selepas tu saya terus bawa kawan-kawan rasa sendiri Volvo ni.